Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík, 6 mac, 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Bárar mazé Covid biyaram, korona biyaram bicí ór, enkor ehón bicí óibo, bicí manúic moribó yó, biyaram ó eçé tin kisím óiye enkor. Korona biyaramor mazé yó tin kisím óiye enkor. Tóile manúic moribó, bicí moribó, WHO ottú de asé hóbordari goijjé. Ehón moijjé dé hodún en hoilé 3240 zon moijjé dé. Agon agin hísab nái. Yáttu baró guñça házar foijjonto manúic goni no faro, házar foijjonto manúic Min Aung Hlaing e guli mari mari félaiyé. Íte hoódde añára maijjé dé eçé, Min Aung Hlaing e hoódde 300 tani hoit fare. Hóde Sinar riport ar reda asé riport diyé dé eçé hoódde. Ítara hóde hontí lis raikké, keéngorí raikké, hondila manúic raikké, yían hóde añára no fair, hoói no fari, mogor añára maijjé dé hálote bilote koum sóolibólla, dec sóolibólla hóde manúic bekuwacot foriyóre moijjé dé endila 300 tani hoit fare. Mogor ítara 1900 dahádde, iín hóde no. Biccác no gorí añára. Tóile korona biyarame ki maribó? Min Aung Hlaing e zodi eéñte mari der dóile korona biyaramottú sóola kiyá forer, hoó kiyá, mara kiyá forer? Eçé yá eddúror mazé udda 1000 sek goillé 40 zon neele hoódde. 50 zon neele, 60 zon neele. Biyaraimma sek gorédde. Kiyá hoódde bicí Rengunor mazé bicí issá. Februarir 1 taríkka lóti, Februarir 1 taríkka lóti zeéñtte niki ana tín gorí félaiyé, héeñtte lóti aij foijjonto 800-or uore military Bogri Lettong hoódde hítar hísafor bútore 800 foijjonto military íte de asé, ítar átot mazé, mani military section ottú giyói sairgúa tairing foijjonto óibo, sairgúa foijjonto óibo, hóde giyói tairing ottú neeliyóre zetará niki Priyature sóolibólla kucíc gorér. Priyatu yían hoódde, Piyucca furikká nam diyé ítara, PDF. Tóile hítarar héçe giyói korib 800 ottú baró bec bec ór. En hoódde. Te éçe kissú dui daijja, fañs daijja, tair daijja, ek daijja, rou rou sada manúic, ek fúilla, ar ek hembo, ze zeddúr asé eriya zattú, zaito ói mone hoiyé koumolla beth uijjé giyói, 800 foijjonto dase giyói, ar éçe pelin sala deháinla manúic ó giyói en hoór, ar dase ene nebi ola manúic ó giyé en hoór. Tóile aró zaibo de bicí asé. Bor aiyóre bicí maincé lot no faiyóre giyói de bicí asé. Manúic lot no fa, ódode fiti zaiyóre, ódot zaiyóre buwa goijjé bec maincótti. SSPP hoódde ítara manúic ókkol dóri loi zargói. Manúic gota hailla manúic fañs zon dóri loi giyói. Tará dase fañs zon, fañs zon, tará fottí farattú fañs zon, fañs zon manúic tará dase hókumot banaibólla, sorkar banaibólla bóliyóre fottí farattú dito hoiyé. Lekin decóitta ókkole no de, decóitta ókkole hoóde fañs zon, fañs zon kiyólla diya forer. Tóile manúic no dedde hétalla bóliyóre ítara zaráre amor goijjé, ítara dóri niyói, ottó mozin báto no der bóle, luwaijjé, gúraijjé, en hoór eriya. Tará tará sob somoi maramari ó. Tarár bútore zeto dilla party ókkol asé, ezzon loi ezzon sob somoi maramari ó táke. Ehón yíanottí ekkán nizor point or mazé aibálla bóliyóre kucíc gorá foredde ki en hoilé, Rohingya tté Alla dile part bout asé, alhamdulillah. Za asé eri, tinnúa asé, duwá asé, uggúa asé. Uggúa de no, tinnúa kom se kom 10,000, 15,000 eriya. Bout kiyottí añára 10wá fight goijjí de ín save goijjé asé en hoór. Añára 12wá fight goijjí de ín save goijjé asé en hoór. Ar ki hoódde añára 200-or uore goijjí. Añára gín añárattú asé en hoór. Zattú zattáran asé, jazakallah khair. Tóile ezzonor gín ezzonoré diyóre át háli kiyé nogoré. Kiyá? Ruwa su ham udda eri dito no saádde óile etor ham ekkán eri dibo né? Hétolla át háli kiyé nogoré. Zar zar zagat tete táki, habosor uore zodi uggúa ói faijjó de óile, toóu udda zita añára. habosor uore hoódde Mok bagi, AA, MNDA, ULA, hoggúa part miliyóre tará dhoilla mikká gorí, yar dhoilla mikká uggúa. Zeddúr goijjé eriya, héilla uggúa mikká gorí goijjé. Toi bokkor sokkorok dekáwate gom goijjé. Statement tuliyóre añára fañssúa party, sairgúa part asé uggúa óiye. En hoiyóre statement diyé diya, ek bosórolla, dui bosórolla, endilla to uggúa óiye. Toi iyaiyo, añárattú cis yíanoré kéyal gorá foribó de honnán en hoilé, añárattú party, Rohingyar part, Rohingyar system, zeto asé, iín bekkúne miliyóre, iín bekkúne mili habosor uore. Hone goríbo? Bormar mazé so, NCA zibá hoóra. Bormar ibá NCA né, añárar uggúa RCA diya foribó deri. Mani ki? Endilla NCA lame thú guri guriyóre cántir, e part loi e part, e part loi e part, cánti cukti eriya inoré hoóde, cánti, mucára cánti cukti eriya ezzon loi ezzon engori engori zodi milamil guri guri zodi añára mumikká zai fari, kiccú óit fare de. Tuáñra gín át kali guri añáráre do, honódin uddá nodibó yó, noóibo yó, biccác nogoré ezzonoré ezzone endilla. Ki goró? Kiliyar goró. Zar zar gín tete, añárar hotá iín, tuáñrar hotá noó, zattú mone hoó, fikira gorí saiba, nosailé nái. Iín añárar nizor hotá. Tóile oinno koume ki gorédde? Tuáñr part loi tuñí táko, tuáñr sistem loi tuñí táko, mogor habosor mazé mil táko. Tuáñra loi, añára loi, itará loi, tiní party mil tákile, añára entú zai, tuáñra entú aiyó, tiní party miliyóre zaiyóre honó dahotte hámela gorí goi. Héndilla óde. Tin party tin dhoilla óiyore boi táile, zaiyum buli hoi acá di só mac uddá no zade manúic ó asé héndilla. Maincé hoóde 2012 lotá zaibo hoiyóre acá dedde, 2021 aiccé. 10 bosór soledde foijjonto aijjó manúic zai no fare de manúic ó asé. Zat mazé hoóñtte zadde, 2012 lotá zadde. Toi aif feñçailé duniyair aif bekkín Rohingyatti. Aif zodi feñçailé duniyair aif bekkín Rohingyatti, háleke aif feñçon no. Aif no feñçai, aiforé gaib gorí, koumor hamoré muúnti loi zai, nizoré ham buliyóre buzíyoré zodi muúmikká bangor dóile, óibar asé kiccú. Ar noóile taimmon tola, taimmon tola mani ekkule ebbari, ekkule ebbari mari, ar ebbari uá uzu lamba gorí mariyóre dui daiyóre ailot fusiyóre górot zoongói bade honó zu nái. Górot táile ena zaiba, noóile yó keéngorí zaiba. Étella cis yíanoré oinno koume gorédde kintu sebok hásil gorón. Kiyá? Añára Kuran Córif no buzí. Kende? Oinno koume foredde, goredde. Ya musolman koume goredde híin só, ya noóile kafer koume goredde híin só. Híin saiyóre sebok hásil gorón. Kiyólla? Añára Kuran Córif no buzí. Decótti zará aiccí, cótot mazé no fore, buzé de héndilla, házarot mazé ezzone buijjé, híte koumoré no buzá. Alhamdu uzu foráiyoré loigiyói, hádis Kuran buzíyoré maáni hon, amamollái tuthule maná gorí diyé tará. Amamollái maná, alem óile ba hádis Kuran fori faribó de, buzái faribó de maáni, noóile maná. Hé hísafe añára tuthule kiccú buzí no fari. Hétolla ar ibirgín zodi, ziín Kuran kitabor asé, iín zodi no buzíleyó, kaferorgín buzíyoré zodi mumikká zaidde óile, héçe uddá faida asé, sullukor no, faáro utti sole, besullukor no, fanittiyó no sole, dhufiyóre tin zon, sair zon, fañs zon gorí gorí more de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.